Эта неделя вылын ни Кудымкарын пондӧтчас ёг дзимлялан сьӧрті месячник. Администрацияын кынпасалӧм эта сьӧрті постановление. Лым только эшӧ сылӧ и гӧгӧр нять, но «Чистый город» нима предприятиеын уджаліссез карлӧн улицаэз вылын ни. Светлана Алексеевна ёгкӧт пессьӧ апрель медодз лунсянь. Ну, я работаю с 1 апреля. Вот мы как начали, так это ужас, я не знаю. В основном бутылки. Ну, всё, кто из дома что выносит, прямо с пакетами выбрасывает, всё. И это потом ещё добавляют собаки. И собаки разбрасывают тоже по всему городу. Санитарнӧй чистка да благоустройство сьӧрті месячник пондӧтчас апрель 24-ӧт, 24 лунӧ да кыссяс месяц. Кынпасалӧм постановление пыртӧ таво ас пытшкас виль положеннёэз. Это не только уборка мусора с территории города, но и побелка деревьев, обрезка кустарников, починка заборов, ограждений. Кроме этого, площадки эти детские чтобы отремонтировали. Вот всё это будет в течение месячника делаться. Медодз субботник карын чулӧтчас локтан пятницаӧ ни. Мӧдіксӧ лӧсьӧтӧны Победа лун одзын. Петкӧтны карись ёг свалка вылӧ организованнӧя позяс быдӧнныслӧ. Преференцияэз оз сетсьӧ дзир частнӧй секторын оліссезлӧ. Вот весь свой мусор выносят на территорию города. И «Чистый город» их убирает за счёт бюджетных средств. Вот эти бюджетные средства можно было бы направить на благоустройство. А мы убираем за людьми, которые просто свой мусор домашний выносят в те же урны, которые у нас стоят по городу, на остановочные комплексы выносят. Прибирают почти каждый день и каждый день выносят. Вот те, кто выносят, задумайтесь над тем, что деньги, налоги, которые оплачивает народ, мы убираем ваш мусор, который вы выносите на территорию города. Ну так тоже нельзя. Кар сайын несанкционированнӧй свалкаэз да ёгӧн тӧбалӧм автомашинаэз сьӧрын пондасӧ видзӧтны таво и ГИБДД-ын сотрудниккез. На выезде из города, особенно в зелёную зону, они должны будут останавливать машины и смотреть, что они вывозят. То есть, если вывозится мусор в неустановленное место, ну, там может составляться протокол и так далее. То есть это вот тоже новое, чтобы не вывозили, потому что леса вокруг города завалены мусором городским. Ну а кытчӧдз месячник эз пондӧтчы, асланыс боевӧй пост вылын пессьӧны ёгкӧт да нерадивӧй отиркӧт «Чистый город» нима предприятиеын уджаліссез. В основном кидали мусор в урны, кругом же урны стоят. Контейнеры. Но будем надеяться, что и жители будут помогать. Поймут нас. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».